Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkaya gawii na giya so gawii a matatndo a di tano di kapangingisai ko manga morid tano sa giyangkaya mahad, Mahadul Imam Shafi'i li Tahfidhil Qur'anil Karim. Pkaisn tano siran sa mipantag ko agama Islam. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkaya pangingisn tano imanto na da salakaw ron sa si Ismail ago si Asnur. Banda aya mapiya na tomogalin tano sii ko manga pakaisa. Aya pakaisn tano mona na si Asnur. Ya Asnur, antonaa i kapakajunub o taw, smbagn ka rkami, balasan ka o Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, yang katanungan mo na, Ustad, ay napakaganda. Na ano ang nangyayari sa tao pag siya ay najujunub, Ustad? Na ang una dun, Ustad, ay ang pag siya ay nilabasan ng white blood. At ang pangalawa ay ang pag siya ay nakipagtalik sa kanyang asawa. Yun ang dahilan, o yun ang dahilan na sila ay makakadaan sa pagiging junub. Sana nasagot ko ng mas. Mapiya giyangkoto a smbag ka sa giyangkoto a pakaisa na ogaid na ba mapakay a mapakarayag ka rkami giyangkoto a mipantag. Kaya man oto a pmakaisa, pagisa iran o bagi igira a mikaromai so dowa kataw a karomai na ba kailangan na makapigo so giyangkoto a dowa kataw o opama ka da siran kaliwi sa mani. Smbagn ka rkami, balasan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Muling magandang katanungan na nanggaling sa ating ustad na si Ustad Rafi, na kung sila, yung dalawang mag-asawa ba ay, sila ba ay maliligo o hindi, na ang kasagutan niya, Ustad, ay sila ay obligado na maligo. Na kahit sila ay hindi nilabasan ng white blood o di na tinatawag nilang mani, na obligado sa kanila na maligo dahil sila pa rin ay dumaan sa pagiging junub at kailangan nila na sila ay maligo. Ano nasagot ko, Ustad? Alhamdulillah, ka miyasmbag giyangkoto a pagari tano a si Asnur. Giyangkoto a pakaisa tano na tomogalin tano sa next a pakaisa, ya Asnur, antonaa onon i manga haram a galbk ko taw a majujunub, balasan ka o Allah, smbagn ka rkami. Alhamdulillah. Ang kasama dun sa pagiging haram ng tao na siya ay junub, Ustad, na pag siya ay nasagawa niya yung lima na nakakaharam sa tao na pag siya ay junub. Ang una ay siya ay nagsasambayang ng obligado o hindi obligado na sunnah, na pag siya ay najunub na siya ay nagsambayang, na katotohanan na siya ay dumaan sa pagiging haram dahil siya nagsambayang na walang ligo at wala siyang abdas. At ang pangalawa, na siya ay nagtatambay sa masjid o sa moske, ay haram sa kanya na siya ay magtambay sa masjid o di na siya ay umupo na anong halimbawa, tulad ng halimbawa na pag nakita niya yung kaibigan niya na siya ay niyaya na maglaro, na siya naman ay pumunta na alam niya na siya na ay junub, na siya ay pumunta doon na katotohanan na yung tao na yun na siya ay naging haram dahil siya ay junub na pumunta pa siya sa masjid. At yung tao na umupo sa masjid at hindi naman na haram na ano, na pag yung tao na dumaan sa masjid na siya ay junub, na hindi yun haram sapagkat hindi naman siya pabalik-balik at hindi siya nagtatambay at hindi siya naging haram dun, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi siya nakapagsagawa ng haram dun. Dahil yun ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pangatlo ay ang pagtatawaf ng tao. Kapag siya ay junub, na hindi siya pwedeng gumawa ng gawain na ganun sapagkat siya ay junub. Na parang ganun din ang timbang niya sa pagsasambahyang ng obligado o hindi obligado na sunnah, na ganun din ang timbang ng pagtatawaf, na pag siya ay nagtawaf na siya ay junub, na katotohanan na nakagawa siya ng haram, na siya ay paparusahan doon ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pang-apat ay ang pagbasa ng Quran, na halimbawa na ang babae ay hindi niya pwedeng basahin yung Quran pag siya ay dinatnan ng kanyang araw, o di na ang babae, ang lalaki, na siya ay duman sa pagkajunub, na hindi niya pwedeng basahin yung Quran na yun sapagkat siya ay dinatnan ng junub, dahil yun din ang sinabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na hindi pwedeng basahin yung Quran pag ang tao ay najunub, o di na ang babae na dinatnan ng regla, kung ano yung sinasabi. At ang panglima naman ay hindi pwedeng dalhin o bitbitin ang Quran sa pamamagitan ng plastic o di na sa bagay na tulad ng box na nakalagay doon yung Quran, na hindi pwedeng bitbitin ng tao yung Quran na yun, sapagkat sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran na ang pwede lang humawak ng Quran ay yung taong mga malilinis, tulad ng yung mga tao na hindi sila najunub at sila ay may abdas. Na yung tao na najunub na hindi niya pwedeng hawakan yung Quran, maski yung kanyang cover na hindi pwedeng hawakan ng lalaki o di na babae na pag sila ay najunub. Sana ay nasagot ko ng maayos, Ustad. Alhamdulillah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, tinto dn ko mapiya giyangkoto a smbag o pagari tano a si Asnor. Mipantag ko manga haram a galbkn o taw a majojunub. Na masha Allah, kakiilay tano sa giyangkaya pagari tano a si Asnor. Kailay tano a skaniyan na katawan iyan so manga hokom ko taw a majojunub, banda aya mapiya na tomogalin tano sii ko manga pakaisa. Mipantag ko kabatiyaa o mabibiyag, o manga mabibiyag ko taw, mabibiyag a taw, kabatiya iran sa Qur'an para ko miyatay, o ba oto mapapakay antaa ka di. Na sa giyangkoto a pakaisa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya pakaisaan tano na si Ismail. Ya Ismail, igira miyatay so taw na ba khapakay ko manga bibiyag a kabatiya iran on sa Qur'an antaa ka di? Balasan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang katanongan mo, Ustad, ay napakaganda. Oo, pwede ka magbasa ng Quran sa mga taong patay na. Kahit siya pa ay hindi pa siya nalibing o kaya siya ay nalibing na. Pwede ka magbasa ng Quran. Na nanggaling kay Sayyidina na sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na katotohanan, ang Surah Yasin ay puso ng Quran. Walang taong basahin niya ang Surah Yasin na siya ay natatakam sa gantimpala ng Allah at siya ay natatakam sa kabilang buhay. Maliban lang ay papatawarin siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi pa ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Basahin niyo ang Suratul Yasin sa mga namatay sa inyo." Ya Ustad Rafi, mismo ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang nagsabi na basahin niyo ang Suratul Yasin para sa mga namatay sa inyo. At sinabi din ni Imam Shafi'i na sunnat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagbabasa ng Quran sa libingan, bahagi ng Quran. Kung basahin mo ang lahat ng Quran ay mas mainam pa, ay mas mainam iyon. Ang maintindihan natin doon, Ustad Rafi, ay sinabi ni Imam Shafi'i na sunnat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ang pagbabasa ng Quran sa libingan. Pero mas mainam ay basahin mo siya ng buo. At sinabi ni, nanggaling kay Abi Darda at Abi Dahrim. Dar. Pag may taong kinukuhanan ng buhay, siya ay nahihirapan ilabas ang kanyang kaluluwa. ay basahin sa kanya ang Suratul Yasin para siya ay mapadali ang kanyang kamatayan. Ang maintindihan natin doon, Ustadh Rafi, pag may taong kinukuhanan ng Allah ng kaluluwa, tapos yung kaluluwa na yun ay nahihirapan siya lumabas, ay basahin mo siya ng Suratul Yasin para mapadali sa kanya ang paglabas ng kanyang kaluluwa o kaya mapadali sa kanya ang kanyang kamatayan. Sana nasagot ko yung katanungan. Alhamdulillah. Pmlin dn oto ko mapiya giyangkoto a kinismbag on a giyangkoto a pagari tano a si Ismail. Aya dalil a inibgay niyan na sii miyakapoon ko Rasul sallallahu alaihi wasallam, kinisogo niyan so kabatiyaa ko Surah Yasin ko miyamatay. Nago inibgay, nago iniketan iyan pn, migay skaniyan pn sa dalil a miyakapoon ko Imam Shafi'i a kinitharo niyan on, so kon so kabatiyaa sa ayat ko a poon ko Qur'an para ko miyatay na mapiya dn oto, sunnat kon oto, na ogaid na mas mapiya kon opama ka mbatiyaan kon langowan a giyangkoto a Qur'an opama na tamat. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, tinto dn ko mapiya giyangkoto a kinismbagn iyan on, na banda aya mapiya na tomogalin tano sa ikadowa pakaiza, ya Ismail, ba adn a matatndo a ayat sa Qur'an a khapakay a mbatiyaan a taw, mbatiyaan o taw igira mimbisita ko manga kobor? Smbagan ka rkami, balasan ka on o Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Ang katanungan ni Ustadh Rafi ay napakaganda. May nabanggit sa mga Quran na pwede, na nabanggit sa Quran na pwede ka magbasa ng Quran doon. Na nanggaling kay Sha'tha ibn Abbas, katotohanan na sunnah na basahin ang Suratul Ra'd. Katotohanan, yung Suratul Ra'd ay nakakagandang ginhawa sa mga namatay. Sa mga namatay. Ang ibig sabihin nun ay pag binasa mo ang Suratul Ra'd, ya Ustadh Rafi, ay yung mga namatay ay gaganda ang kanilang mga ginhawa. Hindi sila mahirapan sa kanilang mga libingan. At ang pangalawa, na nanggaling kay Sha'bi na sinabi niya, ang kalalagyan ng mga Ansar o kaya mga tao sa Madinah ay ang kanilang kaugalian ang pagbabasa ng Quran sa mga namatay. Ayun yung Suratul Baqarah. Kaya, Ustadh Rafi, ay dalawa, Suratul Baqarah. Pagbabasa sa mga namatay. Ayun yung Suratul Baqarah. Sana nasagot ko ang iyong katanungan, Ustadh Rafi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkaya pagari tano a si Ismail, na aya man oto a smbag iyan sii ko pakaiza, o ba adn a matatndo a ayat sa Qur'an, poon sa Qur'an, a khapakay a mbatiyaan o taw igira mimbisita ko manga kobor. Na aya man oto a smbag iyan on na adn kon a ayat, inaloy niyan on a pd on so Surah Ra'd. Ay igira man kon oto a biyatiya iyo so Suratul Ra'd, para ko miyatay na mapakalbod iyan kon, kogopan iyan kon giyangkoto a taw sii ko kobor. Kalbatan iyan so karargn iron sii ko sold o kobor iyan. Nago isa pn na inaloy niyan pn, aya kon manga galbk sunnat o manga Ansar, sii mababaling sa Madinah na siran kon na aya olaola iran na mbatiyaan iran kon so Surah Baqarah para ko miyamatay. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, tanodan tano a so manga Ansar na pd siran ko manga taw a miyasowasoat on so Allah subhanahu wa ta'ala sa sabap sa siran na inaloy siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an. Na da dn a manga galbk a o ba maptharo a so manga galbk iran na manga bid'ah, ka sabap sa siran na miyaaloy siran sa Qur'an, sa tinto dn oto ko mapiya giyangkoto a manga smbag a giyangkaya manga pagari tano. Sa salam akn skano sa roman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.